Sandy. El día de hoy, las maestras de Lactantes 3 les traemos una divertida actividad sobre títeres de dedos. Estos nos van a servir para jugar con nuestros niños. ¿Quieren saber cómo? Quédense a ver el video para mostrarles paso a paso cómo elaborarlos y después un ejemplo de un juego que nos servirá para enseñar a nuestros niños los sonidos de los animales. Los títeres son una buena herramienta para llamar la atención del niño. Podemos utilizar los títeres para contarles cuentos, jugar con ellos. En este caso, nos van a servir para mostrar el sonido de los animales a nuestros pequeños. Elegimos los títeres de dedos porque son más prácticos y fácil de utilizar. Con esta actividad vamos a favorecer algunas áreas del desarrollo del niño, como es la comunicación, el prevocabulario y el vocabulario. Específicamente, la imitación de sonidos y gestos. Los niños pueden imitar primeramente sonidos y gestos, factor muy importante para la futura comunicación. Otra área que también favorecerá es la cognición, específicamente la atención y memoria, que son facultades imprescindibles para la adquisición de nuevos conocimientos. Para que estos objetivos se cumplan, es muy importante utilizar bien los títeres a nuestro favor. Hacerlo divertido, modular nuestra voz para estimular su concentración. Para ello es importante utilizar un lenguaje adecuado a la edad del niño, utilizar palabras simples, entendibles para el bebé. Además, los cambios en nuestra voz le permiten identificar las diferentes emociones. Así que ya lo saben, papás. Quédense para seguir viendo esta divertida actividad. Hola papá y mamá. El día de hoy vamos a realizar unos títeres de unos animalitos para colocarlos en los dedos de nuestra mano. Los materiales que vamos a utilizar son tijeras, silicón, hilo y una aguja, plumón o lápiz, pedazos de fieltro o foamy de varios colores y una hoja reciclada. ¿Listo? Es momento de empezar. Comenzaremos trazando nuestro dedo en la hoja y recortándolo para tener nuestro molde del dedo. Este nos servirá para todos nuestros títeres. Ahora trazaremos el molde en un fieltro o foamy blanco. Lo recortamos y con nuestro hilo y aguja lo coseremos por todo el extremo para unirlos. Ahora, en un trozo de fieltro rojo, dibujaremos una cresta. ¡Alto, papá! ¿Ya te imaginas qué haremos? Sí, un gallo. Ahora sigamos. En un trozo de foamy amarillo, dibujaremos el pico y parte de sus alas. Hagamos 2 círculos negros, que estos serán sus ojos. Y con un trozo blanco de foamy, hagamos sus alas. ¿Listo? Ya tenemos todas las piezas. Ahora, a pegarlas con nuestro silicón. ¡Listo! Hemos terminado nuestro gallo. Ahora, hagamos el mismo procedimiento para elaborar los otros títeres. Podemos hacer una variedad de títeres de animalitos. Ahora es el turno de divertirnos. Bienvenidos papás de Lactantes 3 a esta explicación de una actividad jugando con títeres para que ustedes en casa puedan jugar con sus hijos. A continuación les voy a explicar mediante una canción cómo podemos jugar. Hola Juanito, mira los títeres, ¿te gustan? Vamos a cantar una canción para que sepas cómo se llama cada animalito. El cerdito, ¿dónde está? ¿Dónde está? Aquí está, aquí está. Vino a jugar, aquí está. Ya se fue. ¡Oh! Ya se fue el
cerdito? ¿Dónde está? ¿Cómo le hace el cerdito? ¡Ay, ay, ay, ay! Así le hace el cerdito. Ahora otro. El pollito, ¿dónde está? ¿Dónde está? Aquí está, aquí está. ¿Cómo hace el pollito? ¿Cómo hace el pollito? Pío, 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 pío. ¿Dónde está? Ya se fue. ¿A dónde se fue el pollito? ¡Oh! A comer gusanitos. Ahora sigue. ¿Dónde está la vaca? ¿Dónde está la vaca? Aquí está, aquí está. Y hoy vino a jugar. ¿Cómo se la vaca? ¡Ay, la vaca le gusta comer pasto! Y ella nos da la leche que nos tomamos. ¿Cómo le hace la vaca? Mírala, la vaca hace mu. ¿Dónde están los animales? Los animales, aquí están, aquí están. Ya vinieron todos, aquí están. Mira, Juanito, todos los animalitos que vinieron a jugar contigo. ¡Ay, qué divertido! Mira, vinieron a decirte cuál es su sonido. El puerquito te dice, ¡ay, ay, ay! El perrito, ¡wow, wow, wow! El gallo, ¡qué, qué, qué! Y el pollito, ¡piu, piu, piu! De color amarillo. Y la vaca, aquí está la vaca. Mira, todos vinieron a jugar contigo. Bueno, papás, esto ha sido todo por hoy. Espero que esta información les sea de gran utilidad y cualquier duda recuerden que estamos para apoyarlos. Adiós, que tengan un excelente día.